Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 19 di december. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe Aeropuerto Internacional Reina Beatriz a presenta awe na prensa di Aruba e proyecto Gateway 2030 cu ta den fase 1B, den cual lo duna mas espacio pa pasahero y como tambe lo construi un brug nobo pa conecta cu avion na cu yegada di nos isla. Fundacion Snoop Doggy hunto cu Centro di Control di Cachó tin e mihor consehonan con pa cuida e mascota durante temporada di fin di aña caminda ta tira hopi klapchi. Tambe un kopi di koffie di Youth House Montessori's Tiny Spoon Coffee Stop lo yuda alegra bo dia, pero alabes ta siña alumnonan e pasonan pa futuro den mercado laboral. Y den internacional e sospechoso den e tiroteo masivo na Brown University a ser haya morto ayer anochi despues cu el a comete suicidio. Claudio Neves Valente, un studiante di 48 aña di edad di Brown University cu ta di nacionalidad Portugues, a ser haya sin bida pafor di un luga na Salem, New Hampshire. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Awe Aeropuerto Internacional Reina Beatriz a invita prensa di Aruba pa un site visit na e proyecto Gateway 2030 cu ta den fase 1B. Abo televidente pasando cerca di airport of kisas a biaha den ultimo lunanan por a tuma nota di construccion tumando lugar den e area pabou di Gate 8. E expansion aki lo duna mas espacio pa pasarhero y como tambe brug nobo pa conecta cu avionnan cu ta yega nos isla. CEO interino di Triple A NV, James Fazio, ta elabora riba e proyecto aki cu su persona a inicia cune den su prome etapa na aeropuerto y awor ta mir'e haya bida. Na mes momento Merlin Feliciana, Marketing and Communication Manager di Aruba Airport ta duna di conoce mas di e proyecto tambe. Really rewarding. As you had mentioned, you, it seems like yesterday we were looking at designs and drawings and discussions about how it should look and where it should go. And I really have that feeling with the new baggage handling system in check-in hall. Having gone through that whole design process with the team, and now thousands of people every day use it, thousands of bags go through the baggage handling system, and yeah, very rewarding. And then this section here, this new phase, within a year from now, we'll be doing the same thing. Airplanes will be coming in and out, passengers will be going through it, and really looking forward to that as well. Yeah, absolutely. I think all the things we had forecast back in 2018 have happened. All the hotels we knew that were in the pipeline, most have been built. Expansions in traffic in Latin America have happened. ATA and that team, very sophisticated, very good at what they do. And a little too successful for us because we're having to deal with the passenger volumes, but they do a great job, and we have an obligation to keep up. And so it's also part of why we're accelerating this project. We do feel an obligation and responsibility as an airport management team to ensure that the airport's keeping pace with the island's growth ambitions. And so we have a little catching up to do, but I'm very confident we'll get it done. I would guess once we get into this is completed and we're into phase two, I could envision us or the airport needing to start already designing an expansion of the arrivals process. So the baggage reclaim area, the immigration hall, all those things need to be redone as well. And the timing of that's quite good because once we finish the new check-in hall, what is now the non-US check-in hall becomes obsolete. So that entire space there is reserved for an expansion of the arrivals hall. And then there's just always other project hangars and fuel systems, and so airports are very capital intensive. I just will never be done with construction. Por ku demanda pa Aruba ta sigui krese, nos tin hotelnan nobo ku ta habriendo i ku a habri kaba i komo tal nos tin ku sigurá ku nos por yuda pa asina e pasaheronan ku ta biaha den nos aeropuerto tin espasio tambe pa nos por yama bon bini na mas pasahero i asina tambe mehorá e passenger experience di kada pasahero ku ta pasa den nos terminal. Un konstrukshon asina grandi tin su retonan, pero nos tin un ekipo basta grandi hasiendo esaki. Pa awor akinan e konstrukshon aki ta andando riba un greenfield, esta un ekstenshon di aeropuerto, asina no ta impaktando operashon normal, pero mi ta kere den e siguiente fase si ku esaki lo drenta terminal, lo impaktá e eksperensia di pasaheronan i ta mas visibel tambe i pa esei tambe nos ta enfoká sigur pa e komunikashon pa nos pasaheronan ta clear pa nan por sa kon pa navegá durante di nan biahe. Nos ta importante pa tene e komunidat di Aruba informá di tur e desaroyo na nos aeropuerto i esei ta importansia tambe di awe pa invitá tur nos prensanan pa bin mira un tiki di desaroyonan andando, manera bo por ta un proyekto hopi grandi. Di sigur nos ta gradisí tambe na tur kontratista, tur nos partnernan ku ta hasi esaki posibel i tambe sigur na tur biaheronan durante di nan biahe ku pa e pasenshi durante di nos tur temporada di konstrukshonnan aki. Djaluna den nos siguiente edishon nos lo trese pa mas informashon enkuanto e proyekto Gateway 2030. Kambiando di tópiko, Minister Arthur Dowers ta elaborá e landsverordening instelling ministeries pa loke ta departamentonan ku ta sortá di su ministerio. Ademas, e mandatario ta komentá e asuntu di nombramentu di un minister plenipotensiario. Mi ta minister di Hustisia i Asuntu Sosial na e momento aki pa loke ta trata e LEM bieu i den praktijk mi ta responsabel pa e aspekto di maneho di estranheria, tambe pa energia i transporte públiko. Esei ta e parti nobo. Integridat tambe, si. Esei ta e parti ku ta eigenlijk beleidsmatig den kartera, pero komo ku nos usa e LEM bieu, nos ofisial, mi minister di Asuntu Sosial i di Hustisia. Pasobra ta importante pa bisa, si no, obviamente, ma tin hende ta pretendé ku si bo tuma 10 luna pa kambia LEM. Esei ta gewoon echt hopi groot, ku lógiko ta, nos a skohe pa trata LEM te awor aki na fin di aña pa prevení ku mester kambia e presupuesto. Si bon, si nos lo skohe, pa por ehèmpel, nos asina kambia e presupuesto, e presupuesto kuminsá keda kla awor, ku keda kla awor bai trata pa siguiente aña nunka bin kla na tempu, so nos no tin sufisiente kapasidat na pais Aruba pa por traha dos presupuesto den un aña. Anto, nos a skohe pa tin e momento aki keda ku e presupuesto eksistente. Anto, ta mas kompliká, pasobra ku tin ku schuif diferente responsabilidat pa diferente minister, tin ku firma ku otro departamento, ku ku inicio akabou, tin ku manda pa minister, tin ku bèk extra trabou dor di a skohe pa kontinuidat i a skohe tambe pa garantisá ku e proseso finansiero di pais ta keda kana optimal. Ta berdat ku Gerlien Croes a rebeldiá kontra e nombrashon di un GEFMIN, ma bo sa ku nos tabatin un GEFMIN proponé i pa nombra, òf práktikamente nombra, esaki awor a para dor di partido AVP. No dor di Gerlien Croes i tampoko ta asina ei ku tin kualke desishon ku no lo nombra un. Loke ku awor presentá komo dor di parlamento, e responsabilidat di parlamento, i nos no ta bai daarover, pero tin un palabrashon ku tambe un GEFMIN. Den entrevista cu Jennifer Arends Reyes, ta elabora e tratamento di LEM. E parlamentario a indica cu e fraccion a presenta un mocion y su persona ta elabora mas e mocion como tambe e reunion di parlamento. Ta sumamente importante como ley cu e base legal di cada un di e ministerionan, eigenlijk e carteranan cu tin tambe. Nos por a durante e transcurso di lunanan tambe con tur tin diferente verschuivingen. Ja, politica ta dinamico, cu ta cambia, mas e por tin ruimte pa esaki tambe y awe ta yega asina cu nos ta na e tratamento di LEM tambe. Awe nos a diferente mocion cu a ser presenta, nos mes a presenta un mocion tambe, tocante gevolmachtigde minister. E ta algo cu nos den, ja, partido y tambe den fraccion ta asina cu nos ta bisa cu nos lo kier un invulling pa cu e puesto aki. Sigur, mi ta kere ta bon si pa menciona cu e no ta pa ningun momento bo ta bisa ondermijn whatever cu otro partido ta pensa of algo asina, ta puramente locual cu anos ta pensa cu ta e miho formula pa invulling aki. Na momento aki, si bo ta wak si tin otro personanan ta neembaar of si aki un otro structura temporario, fine, pero lo ta bon si cu den corto plazo nos por haya un representacion oficial na Hulanda. Si, de ene sluit de andere niet uit, no? Locual cu tin temporariamente awor aki nan, cu ta pasando, ta locual cu gobierno a scoge pe. Nos ta parlamento, anos di parti di fraccion eigenlijk tambe ta mira cu atrobe mester di un persona vast y nan na Hulanda lo ta e miho keuze pa locual ta trata esaki. Esaki ta nos vision, locual cu nos lo desea tambe. Tambe parlamentario Arends Reyes ta elabora e advies cu a ricibi for di Raad van Advies tocante e cartera di minister Gerlien Croes, mirando cu esaki ta un cartera similar na esun di prome minister, debi cu minister Gerlien tin cartera di relacion di Reino Hulandes. E parlamentario ta expresa su opinion tocante e aviso aki. Si, bon, e parti di Raad van Advies sigur nos ta apreciando advies, e un conseho, y no ta consehonan bindend, ta algo cu atrobe e vision di Raad van Advies como entidad pa aña largo, tin nan vision con nan ta wak e. Den practica, hopi biaha ta diferente, bo ta diferente politico, bo ta dinamica tambe di politica, den caso cu nan nos ta un coalicion tambe, caminda cu nan tin nan vision, locual cu nan ta desea. Dus asina e nan tambe bo mester por yega na otro pa cu un gobierno tambe por funciona. Y a base di esey tambe anos como e rol di parlamento ta pa percura pa tur e cartera haya atencion debido. Ja, mi ta kere cu nos mester wak tambe ki rol e parti di Koninkrijkszaken tambe por tin, no? Adicional. Un prome minister ta keda prome minister, hopi biaha den parti di crisis, calamidad, e ta e prome yama. Den parti di Koninkrijkszaken hopi biaha bo por traha hunto riba nivel di sport, riba nivel di educacion, diferente otro rolnan tambe pa busca fondonan cu men e por wordo comparti, bo ta bisa tanten e ta na beneficio di e cartera, no? Y mi ta kere cu kinan te ainda nos por wak un balansa den esaki. Recientemente, e Comision di Parlamento di Aruba ta presente na Hulanda pa diferente reunion. Den un entrevista cu e parlamentario Rutlin Lindor di Fraccion Futuro, ta elabora mas riba aki como Fraccion Futuro. Hulanda a bay hopi bon, nos ta tin diferente reunion cu nos por a participa den dje, nos a topa tur parlamentarionan nobo, y vooral e voorzitter cu tambe ta esun di comunicacion relacion di Reino, pa wak nos por drecha esaki, anto por wak casi full e reunion a bay over di con nos bay drecha y fortifica e relacion di Reino. Dus bo ta wak mas y mas, wak tambe nos ta na Hulanda, cu ainda e confiansa ey no tin. Tin cos cu mester wordo repara, cu Hulanda a trata como islanan den temporada di Covid, bo ta wak e relacion ey cu drecha bek, pero tambe desconfiansa cu ta tin den nos financianan publico. Ministernan di ambos di Corsou y parlamentarionan di Sint Maarten cu si a vocifera mes, a vocifera mes cu hopi respet y na final ora nos ta dialoga cu otro. Nan mes ta splica con nan ta comprende paso nan mes a haya kwijtschelding, dus dan sa kico e diferencia ta aki cu financias nan ta hasi, pero pa nos ta cauteloso den con nos ta verwoord e Rijkswet. Dus no ta tin nada consideracion nan a hasi. hopi buya aki despues di nan presentacion despues preguntanan cu señor Vrolijk a haci na Hulanda. Pero despues di esey el a hasta ma comprende bisa cu Minister Geoffrey a sali cu hopi miedo. Minister Geoffrey a keda tot aan de luch, pasobra e tabata tin un luch despues di Rijksministerraad. Nos tur a sinta papia afo cu tur e otro parlamentarionan, cu tur e ministernan cu tabata tin den sala. Anto, cu mi a scucha nan, nan tur prome cu nan a cuminsa nan vocifera nan mes hopi cauteloso, nan a bisa cu tur respet y aya nan a caba tambe bisa nos ta coleganan den Reino a na februari awor aki ta tin EPCO aki na Aruba, nos kier a bo por wak tambe ki relacionnan. Tambe parlamentario Ruthlen Lindor a tuma nota di e deklarashon di minister di Kòrsou, señor Charles Cooper, tokante e presentashon di minister Geoffrey Wever na Hulanda referente e lei di Hoffa. Parlamentario Lindor ta ekspresá su opinion tokante esaki, pero tambe riba e desishon pa nombra un minister plenipotensiario. Nan a avisa pa ta cauteloso, anterior bo ta wak cu nan no a wak tur e diferente. Dus ora bo ta dialoga cu nan y splica nan cu tin un exit clausule, anterior nan ta bin comprende. Mister Cooper ta papiando di tempo cu nan a negosha dje cinco aña pasa cu nan ta bay keda mara den esaki pa semper. Dus ta na Corsou su aangelegenheid pa yega bek den discusionnan cu Reino pa bin cu exit clausule, pero Aruba tin un exit clausule bo ta awor aki den e Hoffa. Nan a. Usa nan kwijtschelding, dus nan por a sigui desaroyá nan pais i eseinan lo kier wak pa Aruba tambe ku e diferensia di interes ku nos ta bai haña aworaki, tur e plaka ku ta bai tin bèk pa pais Aruba ku por invertí bèk den komunidat ku e ta bai ta asesibel. Dus nan ta komprendé i p'esei nan ta bin puntrando pa ta hopi kouteloso pasobra nan tin miedu ku e por tin un ripple effect òf konsekuensia pa nan kaba, pero ta kosnan ku nan ta den dje den dje sinku aña kaba pasobra in de tussentijd Sint Maarten a haña nan Rijkswet sin interes. Kòrsou a hañ'é ku interes hopi abou, pero nan a haña kwijtschelding i nan a invertí e plaka den nan pais. P'esei nan a desaroyá den e último diesinkonan aña akí tambe. E no ta menos Geoffrey Wever, e ta e koalishon, pasobra nos ta di pensamentu ku a negoshá e de bèst ku por a negoshá, lokual e ámtenarnan a hasi, e biti voorwaardennan t'ei. Pero, Manera ta bisa hay que ver para para creer. Semper nos ta wak ku semper hendenan no ta cree bo na kuminsamentu, ta mesos ku e salariaring di e dosentenan. Nan a kere ku den 30 aña e no ta bai logra i a logra anto hopi hende a vocifera kon den shock nan ta ku a logra ku e salariaring pa e dosentenan, anto e ta bai ta e mesun koke di Hoffa. Tur aña, kada kuatro aña, kada añanan ku gobièrnu e ultimo ocho añanan ku e mesun gobièrnu saliente a sinta den dos tanda, nan nunka na tene kuenta ku e advis, nan nunka na bin ku proposishon pa bin ku vaste ministeris. Nos tin ku bai wak komo parlamento si nos ta bai trese esaki na dilanti, si nos ta bai bin ku vaste ministeris, pero e no ta algu ku ta bai stroba bo pa pasa bo lem. Anto personalmente si bo a skucha mi disertashon, mi ta ful di akuerdo kon e lem ta hinká awor aki den otro, pasobra bo ta bai wak ku nan ta bai traha integral ku otro. Pa futuro nos ta sumamente kontento ku e karteranan, pero mi ta kere kon pa koalishon En general, pasobra bo ta wak kaba ku gobièrnu tin ocho luna so den gobièrnu i wak kuantu kos nan logra kaba. Dus nos sa ku e ta funshonando sin e lem i nos ta sigur ku e ta bai sigui funshoná tambe ku e lem. Mi ta bai koregí bo un bia mas pasobra e no ta ku futuro òf Minister Gerlin Cruz no kier un Minister Plenipotensiario, pasobra nos sa ku kier tin. Nos a aprobá un den señor di Minister Baba Herdé. Dus a pui di den koalishon pa por aportá òf pa pa kooperá un rato ku E minister de come impres pa e por a aputa minister Herdé como minister di infrastructura mirando cu e plek ta bashi anto kier a trece e minister aden anto a bisa nos cu e lo ta temporalmente dus awor ki nos ta wardando p'esei mi a punta tambe di disertacion si ta presion avp ta probando buta presion riba nan mesun prome minister pasobra ta e ta esun cu ta nos ta wardando. Y ora nos bolbe parlamentario di mep como di PPA ta elabora riba e resultado di e reunion di lem den parlamento. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ey ta bria. Pa conecta Setar ta uni nos tur dia. Pa conecta Rikititi, taka taka. Ban conecta Sinti e energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Aruba, djabièrnè awor ta bira e ultimo edishon di Ban Bek Aña pa 2025. 19 di desèmber kuminsando for di seis or di e tardi bin kumpra tur regalo di Pasko i sinti ambiente navideño ku Muchanan di Mama Rosa, DJ Devin i Steve Andreas na Plaza Daniel Leo, Chicas Gaiteras i DJ Splash na Plaza La Linda, Plaza Ana Catarina ku Grupo Melodia i DJ Double R, Dushi Vibes i Aguinaldo Flor di Pasko na Plaza Niki Habibe, Plaza Pro Fashion i Plaza Cultural lo tin Kids Corner, Kidspreneur Bazaar i Vallenato Plus. I no lubida riba e tram, un biaha mas lo tin ambiente ku DJ Ritmo. Ultimo edishon pa 2025, Ban Bek Kaya! Christmas Edition! Durante entrevista ku parlamentario Andy Croes a informá ku nan a trata e lei di lim, esta e Landsverordening Instelling Ministeries, ku ta repartishon di maneho riba kada ministerio. Ademas el a agregá ku e manera kon a parti esaki no ta kumpli ku e normanan. Andy Croes ta elaborá mas. Verdaderamente nos ta di mainta caba aki den e Parlamento tratando e Ley Landsverordening Instelling Ministeries, pues e reparticion di diensten di departamento di areanan di maneho bou di cada ministerio. Y locual bo bisa inicialmente djis ki mi ta bin riba dje bek, pero berdad bo ta tin un Conseho di Raad van Advies cu nos ta nos Hoge College van Staat. Ora bo lesa e conseho ey e ta devastador Pa locual avp Futuro a representa, el a hasta bisa Parlamento pa no mand'é Parlamento y Parlamento boso no aprob'é n'e manera aki. El a cuestiona nan masha hopi eficiencia y coherencia, e manera cu nan a parti e areanan di maneho bou di cada cartera no ta cumpli tampoco cu ley, ta tin un artikel ocho den cu nan kier a bin cu via landsbesluit nan mes durante gobernacion por keda cambia esaki. Awor nos a skucha Mike den su kontesta ku ta saka e artíkulo ocho afó ku Raad van Advies a bati riba nan dede ku ta kontra konstitushon, pero tin diferente otro aspekto mas ku nan a konsehá no manda e koki parlamento, boso bai bèk mesa, bai renegoshá i herzien esaki kual nan no a hasi, nan ta djis bulldoze esaki i pa splika bon tin un dictum, bo tin dictum uno te ku sinku, esaki drenta ku dictum kuater, dictum kuater eigenlijk si bo bisa bo ora bo ta bai skol bo tin ein tot en met tien. Ta un un twee, bai un diepe onvoldoende pa locual cu bo a trece Parlamento awe. Durante e entrevista cu lider di fraccion di PPA Edward Pieters a comenta mas riba e resultado di e reunion di lem, como tambe el a comenta cu Minister Gerlin Croes tin basta ministerio, un pakete basta pisa mientras cu Prome Minister Mike Eman tin un pretpakket. Edward Pieters ta elabora mas. Conseho di Raad van Advies tabata ta pa e ley manera ke ta hinca den otro awor aki no mester a wordo presenta na Parlamento. Dus Gobierno tabata tin e deber di haci e cambionan basa riba e Conseho di Raad van Advies pa entrega e ley na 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 Parlamento. Pero esaki no a sosode. Dus nan a sigui cu e particion di ministerionan pa cada minister. Nos ta ripara, por ehempel, djis pa mi duna un ehempel, ku Minister Gerlin Croes tin un ministerio, tin varios ministerio, e ta un pakete basta pisá. Mi ta kere ora ku nan a forma e gobernashon nan a balotá, por ehèmpel, enseñansa. Ora ku bo ta papia di enseñansa, enseñansa ta un kartera, un ministerio ku tin hopi reto kunele. Banda di esei deporte, nos tur sa kiko ta pasando den deporte, por ehèmpel loke ta fundashonnan, Fundashon Loto pa Deporte, etcetera, e ta tuma hopi tempu. Anto pa kolmo, Bo ta tuma tambe e kartera di relashonnan de den Reino Hulandes. I hubentut. Nos sa kiko ta pasando ku nos hubentut tambe mester hopi atenshon. Dus un sin fin di ministerio kaminda ku e ora bo ta wak minister, prome minister Mike Eman ta keda ku asuntu general i ta keda ku kultura. Dus e ta e ta haña manera un tipo di pretpakket, bo sa tempu nos ta bai skol un pretpakket pa e por goberná e pais. Pero Nos ta komprondé e modus operandi kaba di un señor Mike Eman pasobra nos ta ripará ku tur djaweps e ta den bario, ta piki sushi, ta karga barí di sushi. Anto esaki ta e forma kon e gobièrnu aki, ku a bisa ta bai bòlter kos, ku a bisa ta bai hasi kosnan diferente, ta bolbe hasi kosnan mesun kos di tur aña. Ya, si nos bai bèk den pasado nos ta wak ku Mike Eman ta keda kampañá, ta kana rònt, ta keda piki sushi i no ta goberná. Nos awor aki, pa medio di nos fraccion di PPA, nos a saca varios entrevista, bo mes a entrevista mi, caminda cu nos ta na un cruzada hopi, hopi importante pa loke ta trata Reino Hulandes. Nos ta wak awor aki cu mas y nunca nos mester hendenan experiencia, hendenan profesional den e sigur pa loke ta trata e ministerionan di relacionnan di di Reino. Pakico? Pasobra bo mester un hende fuerte sinta den ministerraad pa por boga pa entre otro Aruba pero tambe pa uni cu e otro islanan pa un miho un miho posicion di e islanan den Reino Hulandes. Temporada di fin di aña ta asericando y manera nos tur sa mascota ta sufri di un manera of otro, specialmente durante tiramento di klapchi. Pa cu esaki nos a acerca tanto Esther van Put cu ta fundador di Fundacion Snoop Doggy como tambe Natty Franco Ventura cu ta encarga cu Centro di Control di Cacho pa asina conta nos kico tur nos por haci pa yuda nos animalnan durante e temporada aki. Pa e mascotanan e ta hopi importante pa laga paden of den bo cura, den un safe spot. Pone un banchi cu e nomber di e cacho y e telefoonnummer di e doño of laga microchip. Ya, si e ta paden, cendi e luz, cera e bentana. Pone e orario un tiki mas duro pa, ya, pa haci e mascota safe. Hopi mascota tin miedo di e klapchi. E ta spanta, sali for di cura, worde gedal cu un auto. Tin un Facebook page Lost and Found Pets. E tin mas cu 30 mascota pa dia Pa lost of found, si. So e ta hopi. So semper ta ta e mes kos. Nos meta bai ta sera pa publico den dianan di fiesta, pero nos tin un WhatsApp, nos tin un WhatsApp, nos tin un liña direct, nos semper ta guia hendenan te na unda cu nos por. Nos ta eigenlijk conseha nan semper lo mas importante ta social media, hopi hende ta follow esey, dus bo por semper publica, mene Esther a menciona cu tin e Facebook page mas conoci cu ta Lost and Found Pets Aruba, anos ta follow e, fundacion ta follow e, KPA ta follow e, nos tur ta follow nan. Dus eynan ta un di e bronnan mas grandi cu bo por usa den momento bo wak e mascota, bo sa un tiki desorienta, miedo, publike. Por ta e doño ta na trabou, nos tin casonan lately, doñonan ta na trabou, nan sa mes ke mascotanan huy. Nan ta yega cas wak-e, nan ta contact bo di biaha, e cacho a yega su su lugar, su cas ba. Please, tene cuenta cu nos tur, nos tur, den tur departamento, tur fundacion, tin nan responsabilidad. Nos tur ta bezig ta preparando p'e plan di fin di aña. Tur fundacion ya tin nan bestianan. Please no bay dump nan na fundacionnan. No dump nan unda cu ta. Pasobra e ora bo ta crea un un problema cu eigenlijk e fundacionnan no ta ta por of no tabata kier. Nos tur tin nos mascotanan actual den e lugarnan. Nos ta bezig ta prepara, anto ora abo ta tira un bestia derbey, nos tin cu cuminsa fe cero. Y esey no ta leuk paso cada fundacion actualmente ya ta den full e preparacion pa fin di aña. Y nos ta pasa un rato pa edicion di Ban Bek Kaya Christmas Edition cu ta andando awor aki cu tur loke comunidad mester p'e temporada di fin di aña. Nos ta pasa pa mas di e ambiente di Ban Bek Kaya 2025. Danki Anchi, asina pues nos ta den Kaya Grandi bibo a traves di Tele Aruba pa por mira mi tras e ambiente di Ban Bek Kaya ta andando keto bai awe djabièrna te ku djes ora di anochi tin hopi ambiente nos tin diferente gruponan di gaita komo tambe DJs nan presente aki por ta mira un poko di lokual ta e ambiente den Kaya Grandi banda di peña banda di mango diferente eskuento Aruba Trading Company ku un pop up aki den e area aki di Kaya Grandi un bia mas nos tin diferente set ups den full Kaya Grandi basta de banda di fin di Kaya Grandi nos na banda di Chispis Place nos tin Aguinaldo nos tin tambe lokual ta e grupo Dushi Vibes nos tin Vallenato Plus nos tin Chicas Gaiteras nos tin tambe lokual ta e muchanan di Mama Rosa dus un ambiente total den Kaya Grandi despues di tur e DJ's e diferente ofertanan ku tin uniko den Kaya Grandi te ku djes ora di anochi diferente lugarnan ta habri mas ku 30 tent di lokual ta diferente produktonan dus un bia mas Kaya Grandi ta yen yen di hende i yen yen di deskuento tambe asina ki ta bo aprovecha pa kumpra regalo pa henter famia welo wela nieto nieta sobrinonan. Turistanan tambe yegando serka aki di lokual ta nos sentro di siudat pa asina aki nan pasa un rato ameno hunto ku e lokalnan kumpra nan ultimo regalonan prome ku Pasku. Esaki ta e weekend prome ku Pasku kaba i e ambiente Kaya Grandi ta uno masha grandi mes awe kaba durante e Ban Bek Kaya. Si bo no logra bin awe nochi den Kaya Grandi mi tin ku kòrda bo ku mañan djasabra tambe e komersiantenan riba nan mesun inisiativa Tin un shopping night tambe di nan banda, ta bay tin grupo di Betico, banda di Aruba Duty Free, como tambe ta bay tin locual ta e ambiente di locual ta un concierto di Freewinds cu tambe ta bay tin den e area aki di nos centro di ciudad. Probecha yega Caya Grandi, bo tin awe te cu diesor, si bo no logra awe, mañan tambe tin oportunidad, pero ban pa e caya ta awe te cu diesor, un bia mas ambiente di Vallenato Plus, gaitas, DJ's den centro di ciudad. Pues yega asina aki tambe bo probecha, bo por cumpra bo ponche crema tambe cu bo ta mira aki banda diferente productonan local cu tin aki durante e locual ta e edicion, e ultimo edicion di Ban P'e Caya pa 2025. Angie, bia mas nos ta warda bo aki den Caya Grandi pa asina aki bo haci bo compras pa Pasco, pa fin di aña. Aki den Caya Grandi bo mester ta pasobra Gabinete APP Futuro nos ta e pa pueblo. Angie, back pa studio. E televidente mas aki un rato, Porta pa Armonia ta ofresé tayer di dande pa asina preservá nos tradishon i kultura. Tambe awor bo tin mas manera pa buska bo kòfi mainta, un negoshi dirigí pa studiantenan hóben. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Pa shen aña nos selebrashonnan semper a kuminsá ku bo. Bo kas, bo espasio, bo seguridat. E arte pa honra nos historia, sosteniendo e futuro di nos komunidat. Asta desde leu, semper nos ta ku bo, paso bida mester wòrdu selebrá hunto. Henter aña nos a duna paso bo felisidat ta nos selebrashon. Shen aña sosteniendo nos komunidat. Felis dianan di fiesta pa abo i henter bo famia i un próspero 2026. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Asta ora bida hiba bo un caminda nobo, un hogar nobo, un comienso nobo, un cos semper ta keda mescos, e calor di famia, e consuelo di ta pertenece y e sentimento cu finalmente bo ta na cas. Cu Guardian Group su seguro di cas, contenido y hipoteca bo por construi, muda y crece cu confiansa, awe y e añanan venidero. Paso e murayanan por cambia, pero bo sentimentonan nunca. Cuminsa bo capitulo nobo riba myguardiangroup.com. Den Semelerstraat na Nort den Porta pa Armonia, un tayer di dande a tuma lugar cu e meta pa fortifica y mantene bibo nos tradicion folklorico. Alberto Tico Kelly, docente di violin, mandolin y baho na Arubaanse Muziekschool, a duna un balioso aporte cultural durante e evento. Dande, segun Tico, ta mas cu musica. E ta un bendicion canta cu ta transmiti deseo di pas y prosperidad pa e comunidad na entrada di un aña nobo. Bo ta haya hende ku ta kanta dande kuatro ariba, kuatro abou. Mi nomber ta Albertico Kelly, pero conoci den comunidad como Tico. Mi ta docente di Arubaanse Muziekschool. Akinan nos ta bezig cu e tayer di dande cu gobierno ta duna e pueblo di Aruba cu por bin kinana. Anto test con e dande ta bay pa nos por engradece e dande akinan na Aruba. Dande e ta depende di e persona con e ta interprete. Pa mi personalmente dande ta un bendicion. E ta un canto toca na cas pa cas y e ta un bendicion di Aña Nobo e ta eigenlijk. E ta hopi importante paso dande ta e unico cantica bo por bisa cu ta e folklor di Aruba. Nos no por warda pa bin bintisinco, sinkuenta mucha bisa ami ke siña dande pasobra e no ta biba ainda bou di e muchanan asina hopi. Pa nos por lag'é sigui biba nos mester por traspas'é pa e generashon nobo ku ta bini. Kon bo ta bai sera e gap ku tin di ah no esaki ta e tradishonal, esaki ta e kos chapo, esaki ta e kos bieu ku loke ku nan ta interesá den dje awe. Pero nos tin ku inkulká esaki den nos muchanan di chikito kaba pa e ora nan lanta ku e interes I ku e amor pa loke ku ta di nos. Ora bo e lèsnan ta grátis, kimen bo ta bin kinan, bo ta siña e struktura, e kanto, tur e anékdotanan ku tin kuné. Kada bario tin nan anékdota. Pues esaki ta un oportunidat hopi úniko pa bin akinan. Vanaf yanüari ta kuminsá ku diferente lès di diferente instrumento. Tayernan di himno di bandera, kantikanan, por ehèmpel, nos ta eksponé nos walsnan, nos dansa, nos tumba. Mazurka e ta hopi importante, e ta parti di di e e e folklor of cultura di Aruba, no? Pues mi ta hayele un iniciativa hopi importante y mi ta spera pronto nos por wak mas iniciativa manera Porta pa Harmonia pariba di brug tambe. Pa hopi un kòpi kòfi tur mainta ta yuda alegrá e dia, pero pa muchanan di Youth House Montessori situá na Paradera, e kòpi di kòfi ta signifiká hopi mas. E alumnonan ta enkargá ku e Youth House Montessori Tiny Spoon Coffee Stop, un inisiativa ku ta duna e muchanan un bista kon pa manehá un negoshi chikito i alabes haya eksperensia kon e merkado laboral ta funshoná. Nos kolega Yanti Liu a pasa e coffee shop pa asina purba e kopi di kofi traha fresko pa e muchanan di e skol. Adelante Lientel ku e storia. Coffee! Off the main road of Paradera is a very meaningful stop for you to grab your coffee in the morning on the island. Coffee! These are not just ordinary baristas. They are young aspiring entrepreneurs learning the ropes of what it means to operate and sustain a small business. Welcome to Youth House Montessori's Tiny Spoon Coffee Stop. You will be handed a menu and an order taker will take your order. Hot or cold? The young baristas then get to work. Coffees are fresh and made with care, prices are reasonable, and the best part is that you do not need to get out of your car. The young workers are happy to take your order from your car and bring your drinks to you. They do everything from setup to administration once the business closes. The girls here are between the ages of 10 to 14. Aside from brewing delicious coffee, they are learning a tremendous amount. Making now? A cold caramel macchiato. I've learned to work in a team together and communicate better. I like interacting with the customers, making the coffee itself, and I enjoy doing what I'm doing as a barista. And I love the atmosphere and smell around the job. Um, I love that we work together and we make the coffee for the people. Tell me again the most challenging part about owning a business. Um, communicating with each other and make sure everything goes well. And what is the best part about owning a business? To get the real life experience for the future. What have you find challenging about working? Um, mostly counting like the money when I have to give back the change. As part of the Montessori curriculum, the hands-on approach is very important. All the earnings from the coffees at Tiny Spoon go right back to the students. So it is imperative that you support and stop by. Um, going back to the Montessori philosophy, we, we prepare the students as a whole and not um, only academically. We do believe they need to know more, much more than academically inside the classroom. So whenever they're big, they can build or uh, build their own business. They can work everywhere they want because they have the knowledge of. Miss, your coffee's ready. This is not a temporary project. During the school year, the students rotate in alternate roles, and you can find them throughout the school year on Wednesdays, Thursdays, and Fridays from 8 a.m. to 10:30 a.m. at Paradera 177A. Keep in mind, Tiny Spoon follows the school calendar, so it is closed during all major holidays and takes summers off, but remains in operation for the rest of the regular school calendar year. They need your help to keep going. This is our baby business that we need to keep blooming and hopefully we have it for a lot of years. The young barista's skills are advancing. You can expect to order some pretty fancy caffeinated beverages here. We do have caramel macchiato, we have hot and cold beverages. We also have matcha, students trained how to do matcha. I want to encourage you to stop by for a meaningful cup of coffee in the morning on Wednesdays, Thursdays, and Fridays from 8 to 10:30 a.m. You can support Tiny Spoon, where our young local students are learning the true experience of being a small business owner and all the responsibilities that come with it. Remember, they are students after all, so they follow the school calendar and are off for Christmas and other major Aruba holidays. But otherwise, you can find them here off the main road of Paradera at Paradera 177A. 3, Okay, 5, 2, 1. Come to Tiny Spoon at Youth House Montessori. Nos kier a corda un biaha mas cu e Tiny Spoon Coffee Stop situa na Paradera 177A ta habri djaranson, djaweps y djabierna for di ocho or te cu dies or y mei di mainta. Laga nos apoya nos entrepreneurs hobennan na Aruba. Den e dianan aki si e coffee shop ta cera pa motibo di vakantie di scol, pero sigur lo habri bek pa publico den januari asina cu scol cuminsa. Y aki un rato den internacional, dos sospechoso den man di autoridad na Ecuador pa e asesinato futbolista Mario Pineida y su pareha. Tur esakinan y mas na caminda. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba punto com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Oma, oma, asina cu tabata hunga e wega aki antes? Claro cu si, mi yu. Tur fin di aña asina cu nos tabata hunga e weganan aki. Pero awor nos a bira digital. Kolektá kuater bala di Pasku den e app di Funmas pa abo tin e chèns pa gana un Toyota Race nobo nobo. Ma bisa bukal asina fácil e kos aki ta. Djis pen i gana! Explore the fun, Fun Miles. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y den nos segmento internacional, autoridadnan di Merca a informa cu haya sospechoso di e tiroteo na Universidad di Brown morto. E autoridadnan di Ecuador a detene dos sospechoso pa e asesinato di e hungador di futbol di Club Barcelona na Ecuador, Mario Pineida y su pareha. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La policía ya tiene varios indicios de las causas del asesinato del futbolista Mario Pineida y su pareja Gisela Fernández. La mañana de este jueves, Segura EP informó en redes sociales que tras allanamientos y el seguimiento a cámaras de seguridad, se logró detener a uno de los dos involucrados en el doble crimen. Las fotos publicadas apuntan a que el detenido fue quien disparó contra Gisela Fernández, ciudadana de nacionalidad peruana de 39 años. Una de las motos usadas en el ataque también fue hallada en Las Orquídeas, norte de Guayaquil. En horas de la tarde, fuentes policiales informaron a Televistazo que los operativos continuaron y lograron detener a un segundo sospechoso del asesinato. Aunque las causas aún no están claras, la policía maneja varias hipótesis. Una de ellas, extraoficialmente, es que una de las víctimas, Gisela Fernández, había recibido amenazas. Según la Superintendencia de Compañías, desde 2019, ella figuró como presidenta o gerente en tres empresas, una dedicada a la representación deportiva, otra al comercio y otra a la explotación de viveros forestales. Actualmente todas están en liquidación. Porque mi hija no tenía enemigos, no andaba escondiéndose ni con custodios ni nada como para que ella tuviera que, que desear algo que que no, no sé, la verdad. No ¿Amenazas quizás? ¿Sabía si tenían ella de alguna manera? No. ¿Por el lado de quizás de Mario? No sabría decirte. Lo único que yo sé es que todo lo que acá se hace, acá se paga. Mija, que hagan justicia nomás. La policía está haciendo las pericias a los celulares de ambas víctimas. An individual was identified as Claudio Neves Valente. A days long manhunt for a killer coming to an end Thursday night. Authorities announcing the Brown University shooting suspect was found dead at a New Hampshire storage facility. He was a 48 year old man. He was a Brown student. He was a Portuguese national. And I will tell you that he took his own life tonight. He was found dead with a satchel, with two firearms, um, and evidence in the car. Brown University's president said in a statement Neves Valente was enrolled from fall of 2000 to spring 2001 and had no active affiliation with the school at the time of Saturday's shooting. Officials say Neves Valente also murdered an MIT professor days after the Brown University attack. There is a video footage of him entering an apartment building in the location of the professor's apartment. Neves Valente and that professor attended the same academic program in Portugal between 1995 and 2000. Authorities made a major breakthrough in the manhunt after a person came to police with information Rhode Island's attorney general said, quote, blew this case right open. That person led us to the car, which led us to the name, which led us to the photographs of that individual renting the car, which matched the clothing. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Y nos kier acorda nos televidentenan cu nos contenidonan riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bishita nos pagina di website nobo telearuba.aw y por mira nos ultimo noticianan como tambe TV shows on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz nochi, un bon fin di siman, te otro oportunidad. Felis anochi. Bon bini na Magia di Pasco. Awe nos ta den nos ultimo edicion. Awe, despues cu nos a celebra 20 aña cu comunidad di Aruba, Boneiro, Corsou y Hulanda, a yega e momento pa nos cera e temporada di e celebracion di 20 aña. Y ki mas miho cer'e na un hotel asina luhoso unda cu nos ta awe nochi cu ta na Secrets aki na Baby Beach. Bon nochi na tur hende, contento di sa cu bo tambe ta den sintonia cu Telearuba Canal 13 pa asina ki bay disfruta di un show espectacular, un show di elegancia cu nos a prepara pa abo como televidente. Awe nochi mi kier a yama bo nochi y bon bini na e beyesa di e programa Xiomara Iveron cu tambe ta acompañando nos den e ultimo edicion. Xiomara, bon nochi. Ivo, un felis anochi, un felis anochi na cada un di bosonan. Danki pa acompaña nos pa 20 aña largo y awe nos ta clausura nos edicion 20. Danki na cada un di bosonan cu semper ta acompaña nos. Asina agradecido, Ivo. E temporada pasa bay asina lihe. Hopi hende awe ta bisa, No, sigui cune! Nos lo kier, pero show na tur temporada nos ta clausura pa asina aki tur hende haya chance tambe pa prepara pa e nacemento, celebracion nacemento di Niño Jesus. Definitivamente, pa esnan cu ta puntrando, nos ta para den lobby di Secrets Baby Beach. E ta e ultimo hotel aki na Aruba, e prome hotel pariba di brug. Nos ta practicamente riba Baby Beach akinan y awe nochi e locual cu Bosonan televidente ya caba ta mirando e imagennan, e drone, e shotnan cu nos televidentenan ta disfrutando di dje ta algo increibel, un joya di hotel cu nos tin pariba di brug awenochi. Ami ta prome biaha mi a bishita e hotel aki, mi a keda impresiona di rati ora for di mi auto pa kinan, mi a keda impresiona. Di bunita, luho, elegancia, e arquitectura cu tin rond akinan y mientras nos ta papia mi ta imagina nos director tecnico, camarografo ta nabo shotnan masha bunita di e hotel aki. Awe nochi Xiomara ta un anochi special pasobra nos tin chicas gaiteras hunto cu nos. Yes, ba revela esaki djaluna ultimo y tur hende ta pendiente pa wak nan presentacion. Nos tur sa despues cu nan a haci tambe un recorido rond di Aruba pasando varios districto, e ta un regalo cu nan a haci comunidad di Aruba. Awe nan ta haci un otro regalo, di cera magia di Pascu cu nos, di duna danki na e pueblo Aruba cu nan tambe por a celebra nan 40 aña existencia y anos hunto cu nos celebrando 20 aña di magia di Pascu. Definitivamente Anto awe nos kier a cuminsa, normalmente nos ta caba cu nan, pero awe nos kier a cuminsa cu nan, mi kier a yama Rona Tromp, cu ta e productor ehecutivo, esun encarga cu tur idea, esun cu ta e motor tras di Magia di Pasco, y net su tras mi ke yama Giovanni Kock cu ta director di Telearuba Canal 13 cu na final ta esun cu ta aproba tur e ideanan tambe pa locual ta trata Telearuba y tambe Magia di Pasco. Tur dos ta hunto cu mi, Rona para banda di mi, ladies first, esey ta e regla di oro. Rona, bon nochi, bon bini, con ta bay? Bon nochi, bon nochi nos televidentenan y bon nochi Ivo y Xiomara. Nos ta bon, nos ta super happy Ivo. Con e temporada bay di Magia di Pasco 20 aña? Bo sa e temporada di Magia 20 a bay hopi hopi bunita. Wak nos focus tawata ariba duna bek, duna bek na comunidad, na e pueblo di Aruba. Y esey nos a haci. Nos a haciele cu e casanan di cuido pa nos hende grandinan. Esey nos a kies di cada un districto un cas y a entrega basket. Y bo mes sa wak e basketnan, nan ta basketnan echt cu conan esencial no pa e hende grandinan y nos a duna basket na e fundacionnan, fundacionnan pa e hendenan special y asina nos a hacié cu nos ruman programa Nos Meinta caminda nan a entrega basket y na final nos a haci tambe e parti di campaña online caminda cu un hende por a nomina un otro persona y asina nos a bay na e cas, bosan tambe tabata tey y esey a bay super bunita cu Maybelline cu coro tutti frutti. Y mi ke gradici Maybelline masha hopi mes cu e muchanan cu nan a duna echt un bunita presentacion. Bo por a wak na cara di e hendenan cu nan tabata super contento. Y tambe mi no ke lubida Giancarlo Espinal cu a yuda nos cu e bus cu nos por a hiba e muchanan san y salvo na tur e adresnan cu nos a bay. Y. Wel, super contento con el a bay. Ora cu bo pone tur cos riba papel, Rona, for di dos, tres luna prome cu e prome edicion di Magia di Pasco, tur cos a cana mane cu bo a idea, manera cu bo a pone riba papel. Pasobra tin ora bo ta pone algo riba papel, pero ora cu e bira realidad e ta bira otro. Bo ta satisfecho tur e ideanan y con e 20 aña bay, con e comerciantenan cu ya fei trempan nos tabata sold out a acepta e programa? Sigur cu si. Manera bo ta bisa no tur cos ta cana mesun cu bo pone riba papel, pero nos ta satisfecho con el a bay, el a bay hopi bunita y n'e sponsornan, ya, mi tin cu bisa e sponsornan cu ta loyal cu nos, cu añas caba ta cu nos, mi ke gradici nan di curason pa cu esey y tambe esunnan cu a bin nobo on board, cu nan tin e confiansa den nos pa Magia di Pascua, no. Ya, magia ta atrobe, magia di Pasco, ora cu mi papia di dje, mi ta papia cune cu hopi pasion, pasobra cu e ta un periodo asina bunita, fin di aña, tur hende ta contento, tur hende ke celebra, bo sa tur hende ke whatever problema cu nan tin nan ke lubida y magia tin nan pa haci esey. Dus, no, satisfecho, totalmente. Awo, prome mi pasa pa director Giovanni Kock cu ta hunto cu nos, ki nos ta spera pa 21? Pasobra 20 nos a celebra, pero 21 ta otro aña y mane dianan ta bayendo asina liheronan, e ta, e ta, e ta den un rato nos ta para na magia atrobe. Si, si mi sa. Esaki mi ta contesta bo si, Ivo. Nan un chens pa bai ku vakansi, anto ora mi bin bek mi ta pensa riba e 21. Alright, bo merece, bo merece. Pero prome ku mi bai mi kier a bisa algo si. Mi kier a gradisi di kurason e team di Tele Aruba ku nan ta semper 100% tras di e konan aki. Dus masha masha danki na mi koleganan. Love you guys. I na abo tambe Ivo i na Xiomara ku bosnan a karga e 20 aña. Nos kier a laga boso recorda e 20 añanan aki. Nos tin un forma cu nos a haci ele. Mi no sa si. Wow. Bunita. Wow. Wow. Ronda, bo di touch mi curason awor aki? Si, awor unico co cu mi kier bo haci pa mi ta, mi ke sa e ta net omgekeerd. Bo mes a mi ke ta bunita awe nochi, dus mi no a bisti mi bril. Bo ta bunita, bo ta bunita. Pero mi ke pa abolesé, pasobra ami no tin mi bril bisti. Wow, Rona Kok, djawo kaba prome ku mi lese, masha danki. Televidente, ta un momento special, di berdad. El a touch mi corazon dis di ora m'a mira e cahanan ya caba yega. 20 aña, berdad, cargando e programa aki tur anochi hunto cu mi partner akinan cu nos, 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 nos ta bay, manera nos a papia, nos ta bay 20, 30 mas, kere mi. E ta bisa lo siguiente, Ivo Yanez, Magia 20, danki pa bo dedicacion, pasion y servicio durante e ultimo dos decada. Bo compromiso durante e ultimo 20 aña tabata tin un impacto profundo, enriqueciendo bida di hopi hende. Team Magia di Pasco y Tele Aruba NV 2025. Shona, un aplauso por favor pa mi. Wow. Masha danki, Kok, danki Rona. Hopi, hopi danki. Danki di berdad. Di nada. Danki, danki. Mi kier tambe toca turno pa Xiomara. Ja, masha danki pa 20 aña. Dus, boso dos. Hopi bunita, Ivo. Nos ta Sigur no, sigur. Pa mi e un emocion hopi grandi. Rona, danki na bo. Meneer Kok, hopi danki. Nos ta hopi ambiente, ta hopi emociona, pasobra nos ta haci, nos ta haci di curason. Ora cu manera Rona bisa nos reunion nan ta cuminsa pa nos topa, pa ban papia kico ta pasa cada aña cu magia, mi ta yena di emocion y mi ta pensa di biaha, manera Rona a menciona un palabra hopi bunita, Ivo, alegria. Nos ta trece alegria den cas di hopi hende, aki nan esnan cu ta biba afo, aunke nan ta leu di nan cas, nos ta pone nan sinti nan cerca. Y pa mi esey ta un honor, danki na boso cu ta haci esaki posibel, Kok, Rona, hopi hopi danki. Kok, un miyon di danki, di berdad. Bo sa aprecio cu mi tin pa bo, Kok, pa Rona tambe. Y esaki ta un token di aprecio. Ku nos ta tuma, mi sigur Shomara, ami ta tum'é ku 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 hopi sentimiento, pasobra ku e ta signifiká hopi. E programa aki ta signifiká hopi pa mi karera, si mi por papia di mi un rato, e ta signifiká masha hopi mes pa mi karera na telebishon vooral, pasobra ku 20 aña pasá bo por imaginá bo ta na un otro edat, un otro etapa ku bo ta awor aki, dus m'a m'a krese. M'a crece den television, m'a crece spiritualmente, m'a crece personalmente durante 20 añanan aki. Anto e programa aki ta e ta parti di mi bida, e ta parti di mi bida. Anto awenochi nos ta cera manera 20 aña, berdad mi ta na caminda, anto ta un caminda largo di unda mi ta biba pa kinan. Anto mi ta mi ta reflexiona, Xiomara, Ariba e 20 añanan aki anto bo ta bisa, bo sa e 20 añanan a bai asina, asina lihé, i awe nos a sera e etapa aki, nos no ta bai un kaminda si, shona, nos ta keda akinan, e ta zona manera asina, oh man, e ta zona manera asina, pero mi kier a ekspresá e sentimientonan ku ta biba awor aki den mi. E feelingsnan ta hopi, shona, pero un feeling hopi bunita i di gratitud sigur pa kada un kolega. Kok, hopi danki Rona pa kere den nos en e team Magia di Pasco tin un team grandi, nos tin un producer loco kinan varios tini pero nos ta stim'é tambe, nos tin un team hopi great y bo sin e team ey por ehempel tur e produccionnan cu ta pasa prome no lo por tuma lugar sin e parti di e produccion, e team di produccion, hopi danki na nan tambe. Na full Telarua paso por ehempel ora nos a graba nos promo bunita di 20 aña Ta tur colega a uni di tur departamento pa nos por haci esaki. Enton mi a bisa nan, asina aki it feels like home. Nos ta sinti na cas. Hopi, hopi bunita, kok. Mi si, mi kier a agrega algo, no? Pasobra nos no por bay sin reconoce e creador di e programa, no? Dus mi kier pa boso uni cu mi pa nos duna Rona. Wow, Rona. Wow, di un cos sorpresa aki pa bo. Wow. Y dor cu no por lese, nos tin cu Nos tin cu lese yuda be. el. Kok ta lese be, ok. Kok, Rona, scucha. Si, si. Si, dus e ta, tambe edad ta cusa subi, no? Dus, si, e ta bisa presenta na Rona Tromp. Danki pa bo creatividad, pasion y sacrificio durante e ultimo dos decada. Bo dedicacion durante e ultimo 20 añanan tabata un, tabatin un impacto profundo ariba e team y nos televidentenan. Amazing. Sigur cu si. Merecidamente, Rona. Fantastico. Merecidamente. Si, un rato, un rato, pero esaki ta momentonan special, televidente. Si. Prome nos cuminsa oficial cu e show, cu musica, cu tur e seccionnan, esaki mester a sosode asina pasobra e ta un, e ta un sorpresa pa mi. Mi no ta sa y el a touch mi corazon. Rona, mi ta imagina bo tambe. Si, sigur, sigur. Masha, masha danki, Giovanni. Wow. Mi bo kere. No, bo merece. Ta bo ta e E no bring. comprende pakico m'a ofrece awe bay busca nan. Pero mi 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 kier bisa si cu inderdaad m'a carga e 20 añanan di magia, pero esey claro bo no ta haci bo no por hacié sin un team. Y y e team tras di magia ta e team Telearuba. Masha masha danki pa esey. Atrobe mi ta bisa mi coleganan hopi hopi danki pa pa haci boso esfuerzo semper, traha duro y pa nos logra tin un magia tur aña. E e no ta algo facil, bo sa, produccion, boso bo tin cu ora e hendenan ki tres biaha pa siman nan ta live tur anochi, bosonan tambe. Dus sigur cu si, mi kier gradici Kok. Y mi ke gradici full e team di Magia, di Magia di Pasco. Mi no ke nombra nomber pasobra mi tin miedo di lubida, pero si departamento di sales, departamento di produccion, departamento di master control, noticia, tur, tur team di Telearuba hopi hopi danki di curason. Nice. Bo merece Rona, definitivamente. Agrega na dje, no? So, e ta un team, un team magnifico, magico casi. Pasobra banda di nan trabou di dia bo tin tambe por ehemplo bo ta hasi futbol AVB ku tambe ta koriendo ta koriendo ainda den e temporada di Pasko i dus tur kos ta sosode dor di e team mi mi ami si ta durf di menshonan pa e nomber mi ke ben Manolo na kabes di e departamento tekniko Giovanni Muller na kabes di produkshon Aldrich Welleman na kabes di notisia i Ronda na kabes di sales dus Tur ta uni i bos ta bos boso ta testigo di esei Ivo ku Xiomara ora boso wak ku nos ta reuni i ku nos ta make things happen. Dus mi kier a agrega na esei ku ku i birando tambe pa otro aña. Aña 21, nos tin un par di aña mas pa bai ainda tambe, pa por lo menos bai ku penshun. Amen. Ku Dios su poder, Giovanni. Esei tambe nos tin ku usa plania, pero tin kosnan tambe ku nos tin ku usa plania pa nos ta spera ku nos ta bai hasi FIFA otro aña. Dus bo sa tin yen kos kaba ku nos tin, nos ta preparando kaba pa karnaval. Ya nos ta tin komo tres reunion kaba tokante karnaval. Dus bo sa, dus e no ta mane e magia ta kaba, ta bin algu su tras. Dus esei tambe nos ta gradisí e team. Tin algun di nan ku obligatoriamente ta bahando ku vakansi mañan i nan ta bin bèk nèt pa fin di aña pasobra fakel ta dia tres, Tres, tres. I promé den dje ta dia sinku. Sinku. Dus bo sa, dus nos lo ta bezig pa un tempu ainda. Sigur, sigur. I manera bo bisa, Giovanni, un team sin un persona na kabes pa guia e team, nunka e team ta bon. I mi kier a manda e palabra na e bèk pa bo, pa bo guia Bo trankilidat i bo pas ku semper bo tin pa guia nos tur, anto esei pa mi ta algu di apresiá. Masha danki pa esei. Masha danki. No, masha danki. Mi kier a djis agregá, no? Dus e ta un apresio, boso sa kon hopi nos ta apresiá boso, ami tambe personalmente. Dus i nos ta konta ku boso ku nos ta yama boso pa 21 tambe. 21, 22, 23, te 25 kisas nos ta sigui bai. Nos ta sigui bai ku Dios su poder. I ta manera Kòk a bisa e magia ta kaba. I mesora den dje ta kuminsá nos promé ta dia tres di yanüari riba kaminda na Vondellaan einan kaminda ami ku Zion lo presentá Fakkeloptocht i despues dia sinku Najiko ya kaba ta konfirmá geboek segun mi Rona ta? Si, si. Dia sinku ta Najiko oke men e ora ei televidente tabata un manera hopi speshal danki un biaha mas Kòk danki Rona ta un plaser pa traha ku boso semper ta un plaser pa traha ku ful e team semper ta un dushi team pa traha kuné. I pa hopi 20 aña mas di magia di Pasco. Mi ta imagina cu nos ta cuminsa cu musica, right? Yes, Pasobra awor ki 20 biaha, ta aña, wardando. un tin break na inicio, ta musica mesora Chicas Gaiteras ta hunto cu nos. Ata aki, musica, Chicas Gaiteras. Su herencia ta e pueblo, humilde y cariñoso, su fortuna y bondad, de corazonnan amoroso. Su herencia ta e pueblo, humilde y cariñoso, su fortuna y bondad, de corazonnan amoroso. Un pida oro ta lusando e universo, su majestad a nace, pa caba cu sufrimento. Y su palacio ta esun di mas luhoso. Rondona cu personanan cu rikesa spiritual. Un pida oro ta lusando e universo, su majestad a nace, pa caba cu sufrimento. Y su palacio ta esun di mas luhoso. Rondona cu personanan cu rikesa spiritual. E milager di mas grandi ta por conta su historia. 25 di december, mundo enter ta canta gloria. E milager di mas grandi ta por conta su historia. 25 di december, mundo enter ta canta gloria. Un pida oro ta lusando e universo, su majestad a nace, pa caba cu sufrimento. Y su palacio ta esun di mas luhoso. Rondona cu personanan cu rikesa spiritual. Un pida oro ta lusando e universo, su majestad a nace, pa caba cu sufrimento. Y su palacio ta esun di mas luhoso. Rondona cu personanan cu rikesa spiritual. E grandeza ta enseñanza, cu bal mas cu tur carera. Su humildad a bin na mundo pa caba cu odio y tambe guera. Su grandeza ta enseñanza, cu bal mas cu tur carera. Su humildad a bin na mundo.